Mu ntumbero yo kurabira hamwe uko igikorwa co gucandaga abana kizokorwa gitegekanijwe kuzoba muri uku kwezi kwa Ruheshi kuva kw'igenekerezo rya 13 gushika kw'igenekerezo rya 17 Ruheshi umwaka wa 2024, kuri uwo wa kabiri igenekerezo rya 11 Ruheshi umwaka wa 2024, akarere k'ubuvuzi k'intara ya Bujumbura katunganije umubonano wabereye muri komine Mutimbuzi, intara ya Bujumbura, ku basanzwe baserukira abandi mu buzi butandukanye hamwe no mu mashirahamwe mu ntara. Jean Paul Ndayishimiye arongoye ako karere k'ubuvuzi mu ntara yamenyesheje uko ico gikorwa co gucandaga abana gitegekanijwe kuzokorwa, ahamagarira abenegihugu kuzocitabira kuko ari ngirakamaro ku magara y'abana. Tuzoba turiko turatanga urucanco rukinga ingwara y'agasama ku bana bafise amezi 6 gushika ku mezi 59. Ni ukuvuga yuko mu ntara ya Bujumbura turiko turaraba nk'uko twabibabwiye, abana tuzocandaga kuva ku bana bafise amezi 6 gushika ku mezi 59. Abana bari hagati y'amezi 6 n'amezi 59 bazoronswa amama ya vitamine A, bace baronswa n'urucanco rubakingira ingwara y'agasama, bakaba bagera ku bana 123,694. Hama abana nabo bazoronswa ibinini vya rubendazole, ni kuvuga guhera ku mezi 12 gushika ku mezi 59, bakaba bagera ku bana 109 n'abana 437 mu ntara yose ya Bujumbura, mu burere butandukanye butatu bugize intara y'ubuvuzi ya Bujumbura. Ico gikorwa rero nk'uko vyama bigenda, ni igikorwa kidakorwa n'igisata c'amagara y'abantu gusa, ni igikorwa gitegerezwa gufashwamwo n'abantu bose bashoboka bo mu ntara kugira igikorwa gishobore kugenda neza. Incanco zari zisanzwe zitangwa, zirasanzwe zitangwa mu mavuriro atandukanye yo mu ntara ya Bujumbura, aho hariho ingwara zategekanijwe gukingirwa biciye mu gucandaga. Izo ngwara zirahari kandi incanco zazo zitangwa ku mavuriro yose ahari ya leta, ndetse n'amavuriro amwe amwe y'abikorera utwabo, kandi urwo rucanco rutangwa ku buntu. Ico twohamagarira rero abenegihugu nuko tuhamagarira ubwa mbere kuzitabira kwanza iri sekeza rigiye gutangura ku itariki 13, kandi ikindi naco nuko twobasaba yuko bokwama bitwararika gucandagisha abana, kuko twama twacandaze abana buri munsi ku mavuriro atandukanye, kuko umwana acandazwe aragira amagara meza, umwana acandazwe arakura neza, umwana acandazwe nta ngwara zikunda kumufata. Mugabo rero mu gihe adacandazwe, uwo mwana arashobora kugira amagara mabi, arashobora kugwara ingwara. Izo ngwara nawe amaze kuzigwara zirashobora no kumutuma ashobora kugwara n'ingwara zifatiye no gufungura nabi, akagwara ni malnutrition, ndetse bikanashika no gufa, umwana agapfa. Rero duhamagara rero abenegihugu gucandagisha abana babo, na cyane cyane muri iki gihe c'isekeza tubahamagare kuzokwitabira ibisekeza, kuko ni ku neza y'abana bacu, ni ku neza y'abana babo, ni ku neza y'abana b'igihugu, kugira bashobore kugira amagara meza ndetse bashobore gukorera igihugu, kuko turavuga yuko abana nibwo Burundi bw'ejo. Ico gikorwa co gucandaga abana kikazobera ku mavuriro no mu kibano hagati, hamwe no mu bigo birerewemwo abana, haba no mu mabohero. Abajejwe intwaro bagasabwa ko bofasha kugira ngo ntihaze hagire abana bazosigara badahawe urucanco. Umunyamabanga ntayegayezwa muri komine Mutimbuzi, Obert Kubwimana, yasabye abari muri uwo mubonano ko boshikana ubutumwa mu benegihugu bakazitabira ari benshi. Ndashaka kubahamagara umwe wese ari ngaha n'abataje, waratumiwe ngaha tumubwire message itanzwe, hanyuma namwe muri ngaha mugerageze nimwasubira amacumbi wanyu mugende gutanga buno butumwa kugira ngo habe mobilisation, abenegihugu bazavyitabire ku bwinshi, kuko vyobabaza kubona turi ngaha gutya, ejo ukazosanga taux de participation mu ntara ya Bujumbura ni nke, bizaba bituvuyeko. Ni wewe uri ngaha, ni jewe ndi ngaha. Cyo gituma rero ndabahamagara ko mukwiye kugira gutse, mukwiye kugenda guhimiriza bajya bene gihugu hajya mubaye, kugira ngo urucanco bazogire gute, bazogwitabira ari benshi cyane gose, hamwe n'iburiburi bishobotse zo turonke 100 sur 100, byose birashoboka. Imiti zibaherane bazane n'iyindi kugira abone ko abenegihugu bo mu ntara ya Bujumbura bagize gute, babyitabiriye. Tubamenyeshe ko ico gikorwa co gucandaga abana gitegekanijwe no kuzoba ku rwego rw'igihugu. Radio Television RTBB, nijwi ryiza ry'Uburundi bwiza.